Já, Óskar, svekkjandi 3-0 tap í dag gegn Víkingum. Hver er svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Já, svekkjandi tap en svo kannski ekkert meira en vartu skilið. Við fyrir hálfleikur hjá okkur var dapur. Seinni hálfleikurinn, fyrsti hálftíminn eða 35 minútna fannst mér við verið einhvern veginn líklegri til að ná einn marki og jafna leikinn en svo einhvern veginn endar þannig að þegar þú sækir eitthvað stíft þá geturðu fengið marki í bakið og það gerðist tvö stykki þannig að mér var svona þetta heldur lítið að vera út kannski heldur en leikur í þróaðist en fyrirháleikurinn var ekki góð fyrir okkur alveg. Hvað fannst þér fara úrskeið sjá okkur í fyrirháleik? Mér fannst vanta orku, mér fannst vanta grimd, mér fannst vanta svona einhvern veginn, veit ekki hvað íslensku orðið, vanta svona urgency, einhvern veginn svona ákveðni og áræðni og við töpuðum með öllum boltum á miðjunu og leiðum við töpuðum boltum á miðjunu þá náðu við einhvern veginn að splundra okkur og við vorum í svona hálfgerðu meldingaleik stóra hluta hálfleiksins. Lagaðist aðeins eftir 20 mínútur þegar við breyttum úr 3 mannavörn í 4 mannavörn en svona þetta var dálítið þannig að kannski skipti ekki öllum málum hver leikaferðin var eða hver taktikin var eða hvert uppleikin var ef þú ert einhvern veginn skrefuna eftir þá er aldrei von á góðu og við vorum skrefuna eftir fyrir hálfleik. Elli og Davíð Natla, hver er svona staðan þeim? Ég er bara að vona að þeir verið byrja að æfa um miðja næstu viku og klári fljótlega eftir það. Aðeins fjögur stig kom inn, þetta er ekki byrjunin sem þið óskuðust eftir? Nei, þetta viljum við vinna hérna alla leiki sem við tökum þátt í en hins vegar er það bara þannig að þú færð svona nokkurt veginn þar sem það skilið. Við verum með fjögur stig og spilamönskan hefur verið kannski þessi aðeins að hún hefur ekki verið stöðu og við hefum ekki náð svona stöðum takti í leikliðs þannig að við verðum að bara byrja virðingu fyrir þessari stigasöfnu og reyna að gera betur í formöldinu.